Impresionante tornado en Indonesia. Parte de la destrucción en la zona, también ya reportan los primeros heridos. En este momento se están viviendo varias tormentas bastante fuertes en esa región. Hay dos subdistritos afectados, uno de ellos es el Cicalengka y Ransekek. También hay 22 personas reportadas como heridas ya en el último dato. Vean ustedes el momento en el que les llega ahí en plena carretera el tornado. Impresionante.